Ho il metabolismo molto veloce. Avissi a manciari certi voti iu, no. Già arrivatu a 4 mi sentu chinu. E te integra, prenditi le proteine. Minchia, t'u giuru, mi pigghiava antura. Pa digirilli chi cazzu ci voli, un carru armatu, u Gaviscon? Se mi manciava du panini ca fritti e zicami, se ma passava megghiu, vuoi dì? Sicuramente avrete parlato con qualcuno fissatissimo con la palestra, col fitness, e vi consigliano magari l'alimentazione e ti dicono ca manciari risu e pollo. Io l'haiu fattu pi un po' sta prova. Manciava risu e pollo quasi ogni ghiornu, a un certu puntu mi svegliavo cu l'occhi cinisi e faceva un coccodrillo. Pollo, riso e broccoli. Cacava arancine, cu pollo e broccoli erano già pronti per la vendita. Si dovrebbero provare. A nisciuta ra palestra, se mi mittissi ddà, arancine, arancine pi palestra, arancine, nun so fritte, perciò te fatte ca friggitrici ad aria. Pezza completa, arancine, arancine. Avete però qual è la futtuta, picciotti, e mi perdo in un bicchiere d'acqua. Riesco a mantenere l'alimentazione corretta tutta la giornata, minchia, a sira roppu un cannone nun capisciu cchiù nenti, accuminciu.